bienvenidos a mi canal. Hoy estaré haciendo slime por primera vez, espero les guste. Bien, lo que necesito es cola sintética, es lo que yo voy a usar, que es para madera, colorantes, un palito para remover, un cuenquito, un bol y el activador. Bien, comencemos. Lo que vamos a hacer primero es echar la goma en la cantidad que ustedes deseen. Yo quiero hacer muy poquito porque tengo miedo que no me salga mal. Como es la primera vez que yo lo hago, entonces es lo único que voy a usar. Bien, le voy a echar también colorantes, una gotita de cada uno, es un colorante vegetal que se usa para las tortas. Perdón, se nos pasó los ojos. Bien, ahora voy a remover. Miren qué bonito el color se ve. Super. Miren qué bonito se ve ese color. Esto es algo satisfactorio, pero como está esto. Miren, no queda muy bravo, yo quería un poco morado, pero como el azul se nos fue. Echarle un poquito más de rojo. También le pueden echar un poquito de agua para que el slime no les quede tan duro. Como vieron, me sale un color bastante oscurito. Fue por el azul, que es mucho azul, eché. Bien, no sé si la cámara lo enfoque. Es un azul, es un morado medio púrpura, algo así. Lo que voy a hacer yo para que no me salga así tan oscuro, vamos a echar una gotita, dos gomitas. Y vamos a mezclarle, eso es para que el color se nos aclare y no esté tan oscuro. Y no aclaro casi nada, pero bueno. Creo que va a quedar un color muy feo. Bien, lo que ahora voy a hacer yo es echarle el activador. Acá eché el activador, que no es Borax. Estoy muy ansiosa porque jamás he hecho slime y espero me salga. Ustedes pónganme en los comentarios, ¿piensan que me saldrá o que no? Este es un slime muy simple, porque en internet hay unos más... Bueno, hay distintos tipos de slime. Pero yo estoy empezando con el simple, ya que es la primera vez que hago slime. Ustedes díganme en los comentarios si esta es la consistencia que tiene. Miren muchos videos, pero el problema es que no he hecho jamás. Chicos, está quedando feo el color. No sé cómo se mirará cuando ya esté hecho. Bueno, no le voy a echar mucho activador porque he visto que también se pone muy duro y no se estira. Perdón si se mueve la cámara. Un poquito más. No quiero echarle mucha cantidad porque no quiero que le lance en el mandado. Esto es así. Qué feo que está. Espero que esté bien lo que estoy haciendo, si no será un fail total. También he visto que hay que amasarlo porque es pegajosito. Vamos a echar una gotita más. Vamos a mezclarlo. Bien, ahora voy a empezar a amasarlo. Es momento de embarrarse las manos. Y vamos a retirar lo que podamos, los excedentes. Y vamos a empezar.
un poco grumoso. No sé si será así. ¿Ustedes qué dicen? ¿Así es o le falta? Hoy se pegan mucho las manos. Estoy enfocando. Ya me tiñe mucho las manos. Vamos a retirar esto que está en el platito. Ustedes qué color lo miran. Es morado, aunque la cámara parece otro color. Vamos a amasarlo, sacándose nuestro despegue de las manos. ¿Ustedes qué dicen? ¿Cómo me está quedando? Creo que está mal. Voy a retirar el excedente. Disculpen chicas, no estoy hablando mucho, pero es que estoy un poco nerviosa porque son mis primeros videos que hablo y bueno, ustedes ya saben. Como ven, nos está quedando, ya no se pega tanto en la mano. Cuéntenme en los comentarios cómo está en su país. ¿Está nublado? ¿Está lloviendo? ¿Está soleado? En mi país ahorita está nublado. En las noches llueve. Y así es temporada. Bueno, siempre en esta temporada llueve, en verano llueve. Es muy raro porque todo el año tenemos sol, solamente en la temporada de verano es donde se nubla y llueve. Por eso ustedes mirarán con una luz. ¿Ustedes qué dicen chicos? Miren por qué me quedo así adentro. Creo que falta amasadito, ¿no? Una amasada. Como truena. Wow, super wow. Ahora vamos a... Siempre quise hacer esto. Vamos a ver. Creo que debía haberle puesto un poquito de oro porque se mira en el video, pero se me pega mucho en las manos. Se estira. Yo lo hice muy poquita cantidad. Pero se estira mucho. Qué bonito. Pero no sé por qué tiene esos como hilos, por eso. Es muy desestresante agarrarlo. Bien chicos, chicas, eso fue todo por hoy. Espero les haya gustado. Espero se suscriban, le den manita arriba, lo compartan si es que les gustó. Y nos vemos hasta la próxima. Bye.